fel gan. Na gan mwy ti'n. Ie. Reit. Ie. Sop yn dod o'n. Dwi'n digon? Yndi. Yndi, real, iawn. Gyd i ddewis lle ti'n mynd, ond ti dyn ni'n gyntaf yma, gyd i ddewis lle ti'n mynd. So, dwi eisiau fo rwle wedyn o flats, swn i'n meddwl. Dwi eisiau fo'r gwaith, dwi'n eisiau fo ar fel cobblestone, fel ar... Os ti eisiau, mae'n newid hwn i gwaith rwan os ti eisiau. Mae'n iawn, mae'n los o chod. Dwi'n gallu reid o fo yma. Oci. Ond beth dwi'n dweud hefyd e, dwi'n dechrau, neu ffordd yn fama. Sydd wedi si. Lle mae pawb arall dweud? Di Mei? Di bod yn Mei, beth? Na, Mei, doedd o ma'r wrsos dwytha chwaith na gwaith. Oedd o'ma. Be di enw fo'n y chat, da? Enw fo ydi Slimeball. Dyna di enw fo yn y gêm, da, ond dim ar hwn, na. Ie, Slimeball di enw fo, hwn hefyd. Slimeball 999. Ie, ti'n iawn hefyd. Hold the bots. Dwi'n meddwl wrsos dwytha nes nhw ddweud yn mynd i ysgol. Dwi'n siŵr yn Mei dweud, dwi'n siŵr. Dar i fel. Double checker hynna wan, siwr fawr. Dwi eisiau fi. Dwi'n siŵr yn Mei. Os di. So beth sy'n ti'n ofyn i ti si allan o? Fel wood. A Q pen, ti'n god? Dwi'n iau checio rwan. Mae'n rili... Na, dwi'n cael e-bost gen i'n deud, gen Mam Eilir yn deud bod ti ar gael, bod o ar gael yn deg. Mae jyst wedi mynd, mae di newid mynd pasio naw wan ddi, so dwi'n meddwl o'n problem rhy fawr. Fi'n ein iawn. Oce, so ti'n gael pa pren sy'n offio gam? Yndw, dwi eisiau oak plank ta oak wood. Y ddau. Oce. Iawn. Paratoi di ddyn, mae'na oak logs. A dwi'n neud y furniture. Oce. Y dot drefn, ie? Ie. Iawn. Mae lot o oak logs o'n ac yn dod ti. Iawn. Dwi'n mwyn dan yn clogs ar ochr ag chydig ti fewn o bethau. Ar just y rownd o fo. So dyn ni eisiau gwneud gymaint o phosib, so ti'n feddwl beth dyn ni angen mewn dre neu pentre, a dyn ni ychwanegio. Yeah, okay, so, oak wood. Iawn. Just soap, a then yr oak logs. A wedyn mwy o oak. Dwi eisiau planks hefyd. Planks, iawn, ei gael planks ti. Definitely byth yn rhedeg allan. Dwi'n falch o glwyd. Iawn, planks. Oak planks, ie? Ie, hyn. Iawn.
Nhw'n mynd efo 7. Dwi'n siŵr bod y tu well na'r H. Di ti fi ddim yn dda. Wel, Mae Enderman. Di'r H yn ddau am nath tai. Gyd i weld allan. Mae Enderman yna. Oh. Ni lli ymladda. O, mae fe fel yn glitchy. Oh my gosh. Oh. Right, okay. Ia. Wee. Ti'n gwledy'r allan? Mae'n gen ti gwledy'r o? Oh no. Mae'n gen almost. Oh my god. Dwi... Fi'n ni marw. Mae Mae fe kind of just yn popio fyny o. Oh, there we go. Dyni. Iawn. Dwi'n licio troffi hyntio ar gema fel hyn y falle. Mae'n mynd efo fi, mae eisiau fi, no. Ani, loads o troffis. Es i i'r Underworld. Ia, dwi'n iawn. Underworld. Es i lladd yr Ender Dragon. Woo, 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 woo. Sorry, eitha hwnna. Babi. Os mae yna diweddariad gyda'r nedda pethau yn y dyddiau... Oes, beth yw, dylunio newydd neu rhywbeth neu? Fi ddim yn siŵr. Fi just about i gallu neud update achos y mae'r we bach yn araf yn un. Ond fi ddim wedi cael cyfle. Daf sydd angen, y mab sydd yn cyffroes amdano fe, fi ddim quite yn siŵr beth yw e. Dwi'n mynd i'n neud crafting table. Oce. Ydyn nhw'n neud drws. Ond na mae'n Enderman arall. Na. Iawn, oce. Dwi'n mwyn sbio, dwi'n eisiau cael. Wel, na i canolbwyntio ar lladd yr end yma, na ti'n gallu just adeiladu falle. Ti'n siŵr fod lot well na adeiladu na fi, so. A fi just about yn gallu... Oh my god. Gwion, os gyda ti rhyw cyllell neu arf mwy pwerus na... Iawn, gwneud ti wan. Diolch. Fi yn y ti... O, un munud, fi di... Ti eisiau fi? You've been iron. Fi di fel spawno nôl i'r byd... dyna fi. Oce, fi nôl. Oce, sorry. Fantastic. Great. Newid spawn na, newid spawn. So go over there. Whoa. On it. Stuffy. Simon gorau. Ti'n fi, achos mae'n blicio capel. Pardon? Yna, mae'n oce. Oce. Ti eisiau beth arall o'r gofyn, oce? Iawn. Ti'n neud off ar ôl. Ti'n neud 2 a.
gael yr ogion. Beth ti'n mynd i wneud? Ti'n mynd i wneud ti, neu beth ti'n mynd i wneud? Yn credu, neu trio wneud ti, rwy'n fath, a defnyddio'r cefndir yma fel cefnwal. Oce. Don't quite... Dyna ti ogion, beth ti'n mynd ar y funud? Dwi'n jyst yn gwneud yn allan o pren, ac dwi'n am mwy o plank. Oce. Dan y cosa. Dy werth sgonio rwy'n rich, ti'n meddwl? O, dwi di cysylltu efo pob. Dwi di cysylltu efo mam Eilir barod. Neu, roi 5 munud i fi, a wedyn... Neu, wrach neu ffonio wedyn. Ti efo planks? Beth ti'n mynd allan o'n nhw? Falle mae mynd i gwylio Elgan i gael syniadau. Waw, mae hwnna'n tîm mawr. Ti di gadael gen? Pwy? O! Nes i gadael hefyd, nes i disconnectio. A fi na disconnected. Yeah, disconnected. Dwi'n di joinio yn ôl. Unable to connect to the world. The world is no longer available to join. Ti'n clywed i gwyth? Gwion? Morgan, ti yna? Yeah, ydw, fi yma. Fi'n cael yr un Cool, iawn. problem, yeah. Ie, dwi'n hefyd. Dwi'n gwybod sy'n rhywbeth efo... Gwion, di allan. Yeah, falle. Ne, trio. Just trio joinio at y gata. Gwyth? Ie, mae fe wedi diflannu o Discord hefyd, felly fi'n tybio o we yw e. Ie. Ie. Na, ni'n disgwyl 5 munud fydd o'n ôl sy'n ffyn, yn siwr. Ie. Pryd ti'n mynd yn ôl i ysgol, Elgan? Mae'n 2 wythnos, dwi'n meddwl. Oce, dim yn hir, lle. Na. Ti'n edrych ymlaen? Ynddo. Ie. Just
Brosiect. O, David. Wedi mynd lawr, mae o'n nôl rwan. OK. Dyna beth fi'n meddwl nes digwydd. Ie. Right. Fi di roi'r... Ti'n gwybod y fideo nes ti, Rich, o'r taith? Mae hwnna'n just yn dangos hyd nes bod ni'n ôl, so... Ie. Nôl. Hey. Sorry, mynydd. Mae'n Wi-Fi ma yn mynd lawr. Iawn, dwi'n mynd nôl i'r gêm wan, na i wahodd pawb. Cool. Ie, os chi eisiau mynd o, gwch chi'n mynd o. Cool. Na ia, dwi'n dal i wrthi'n gweithio ar y time-lapse iddo fo, Morgan. Ie. So mae'n cymryd amser. O, ydi, ie. Iawn, dwi'n o mewn. Felly, croeso i chi mynd o. Rydym yn gadael fideo nhw. Dwi'n di close application a mynd nôl i mewn. Ie, falle na i wneud rhywun peth, so fe'n gael fi to. Achos dwi'n yn gadael. Ie, mae bach o problem i fi. Down there. Ie. Ie, yn datad. Dod nôl ar na wan. Ie, dwi wedi ail extra byd efo'r gom yn o'ch yn bod. Dwi'n ôl mewn rwan. Rich mewn. Hei, na ni. Ni, organ mewn. Diolgan. Dwi dal yn y peth. Ond dwi'n mewn. Nôl i bildio. Masterpiece. Masterpiece. Dyna'n ddys clywed. Na ni, organ mewn o'n. Pap dal yna? Yep. Datad. Ni.
beth ti bod yn neud pendos Malcolm? Dwi'n mwyn chwarae'n ardd. Neu chwarae PlayStation. Nisio, pa gem ti chwarae? Fortnite. Pa gem ti eisiau allan o'n fuan? Sy'n nhw'n gem ti eisiau? Fe I chwarae. Ie. Fortnite eisiau. Yn nhw gem y newydd? Dwi'n gwybod fel. Dwi efo Star Wars. Dyna di dau hoff gem fi. Ie. Battlefront 2, ie? Ie. Do'n ni'n mynd ymwybodol bod na campaign i hwnnw. I Battlefront 2? Ie. Ti'n mynd ar hynny? Na. Ar ôl y gem cynta, do na ddim na gwaith. Na. Ond, na, mae'n campaign, oce. Mae'r cymeriadau, mae'n games wedyn, so... No. Nes I gael yn uned blocio, nes I newid rhedeg allan, a wedyn nes I rhedeg yn y blocs. Ond mae'n oce, achos dwi dal yn... Dwi dal yn planks. Oce, meddwl as ti'n bach, ge? Iawn. Ni gallu gwneud planks allan o logs. Oce. Ond dwi'n meddwl dwi analog, so ie, dwi'n meddwl, ond dwi'n... Na, jyst ni. Ti'n torri fe lawr. Ti'n cael mater gen nhw'r rhieni eraill, Rich? Na, dim byd. Mond un sy'n na I ddod, sef Meilir. Iawn, oce. O, ie, na. Dwi'n eithaf nhw fod yn ddigon o'n rhywbeth. Mae'n glan pwysig, chwarae. Iawn, parai, beth ti isio? Dwi'n planks, ond dwi wedi cael chydig. Nes I crafftio rei. Na ni. Ond rhaid mwy o cwyd planks ti'n... Iawn, diolch. Dim yma? The office is di cael drws fan hyn o mewn i'r sydd. So, efo'n ei tor am byd. Mae'n cymeriad yn math o beth. Dyna di'r extra o fyny, di person gwrwyddi o gorau chwyddi o beth. So, comment ar Twitter. Rhyw clwb yma fideo yn creu capoceli heddiw ar Minecraft, ie? Rwy'n tweetio. Ydych chi dwi, Morgan. Okay, cool. Spoiler beth ni'n neud, Rich. Rich? Ie, sorry.
Ti'n gael o'r dy elgan? Fortress elgan. Caer elgan? Ie. Ti wedi gweld y capel eto? Ti wedi gweld y capel? Do, mae'n dda. Waw. Faint o amser wnaeth e cymryd ti wneud hwn, Gwio? Dyna fo, 20 munud felly? Oh, ffantastig. Oh. Trio neud o mor addas ac yn iawn i'r lluniau yn gywir efo chi. So. Yeah. Chi wedi sgwennu yma? Pardon? Un y peth yma ti e. Beth yw'r enw'r capel? Capel Ceml, ie. Dwi'n gwybod beth ydy y capel, ie, dwi'n enw'r capel i enw'r Menter, dwi'n meddwl da? Ie, reit. Na'i'm spoilers eto. Oh, okay. Sorry. Fel nes i, Dwi'n meddwl oedd elga glwyd diolch beth. A beth yw'r cerddoriaeth, Rich? Fe ti sydd gyda'r cerddoriaeth yma? Sorry? Efe cerddoriaeth, pa band sy'n chwarae? Efe dim ond fi sy'n clywed cerddoriaeth? Ie, dwi'n clywed yn byd. Dwi'n gwybod cerddoriaeth Minecraft ar y funud. O, ti'n gwybod beth? Mae hwn yn hilarious. O'n i'n checio Facebook, right? I gwneud yn siŵr bod chi gyd wedi cael y link. A ti'n gwybod fel mae Facebook, pan chi'n gwylio fideos, chi'n gweld, mae fel autoplay. So o'n i'n meddwl, pam chi wedi roi'r cerddoriaeth rock am Oedd e jyst yn cyfrifiad i'r fi, sori am hwnna. Yna rhywbeth yn awyr YouTube. Nath rhywbeth YouTube yn awyr. Ti'n taro ti eto? Yna rhywbeth yn awyr am yn hitio fi. Oh gosh. Dwi'n neud dan e, wedi mynd efo? Ie, dwi wedi newid y tywydd on. Ie, o'n i'n meddwl, beth ydych chi'n meddwl o hwnna, Morgan, efo? Ie, sori am hwnna, oedd hwnna just ar cyfrifiad i'r fi, o'n i'n meddwl, alright, fi gwybod mae Rich yn neud stuff gyda cerddoriaeth a ukulele, a o'n i'n meddwl, falle bod e eisiau rhoi bach o cerddoriaeth mewn i'r street. A wedyn, o'n i'n meddwl, sut mae fe'n gallu neud e ochr fyna? Dim sens. Dyna sut mae'n gweithio. Sorry, fi just yn colli'r plot fan hyn. Brilliant. Gai shovel achos ag mwy o plank. Rhaw, so. Ne, carped. Ie, na. Dwi'n meddwl, un peth ar goch, de? Ie. Benestri. O, ie. Dwi'n mynd i... Os na... peth. Alright, Tisio gwydyr? Tisio gwydyr? Ie, please. Oh, an error occurred. Ar be? Ar Minecraft. Oh, yeah, disconnected from server eto. Oh, beth yn bod o'r gêm a heddiw ma? Iawn, dwi'n nôl mewn iddo fan. Di Mojang ddim eisiau ni chwarae'r gêm ar acti. Boom, oce. Nôl iawn iddo fo. Unable to connect to... Dwi'n mewn eto. Iawn. Dwi'n mynd i fan. Dwi'n mynd i
close application eto. Mae'n diweddaru. Fyny. I helpu. Mae yna si bod gêm am ddim mis nesa yw Crash Insane Trilogy. Wel, mae dyfu hwnna'n barod, ond mae fe'n gêm ffantastig i bobl sydd ddim gyda fe. Ond ie, mae fe bach yn gytun pam ti'n gyda gêm really dda sy'n dod allan, a ti fel, mae fe just fel, hwnna'n wastraff gêm i fi. Ie, nes i ddarllen hynna ddo efo, mae gennau Crash Bandicoot hefyd, ac o'n i'n gytid bod am ddim, yn bod, dwi'n gwybod, pobl ddim yn parchu'r gêm yn iawn, yn bod mae'n gêm mor hen, ac, Dwi'n ôl yn y gêm. Go. Ie, gêm plentyndod fi. Ie, a fi. Hwna a Tekken. Ie. Ail. Garo fi eto. Dyn ni'n cael yn thefnos, a dyn dwi werth heddiw yma, mae'n beth i mynd. Dwi'n mewn eto. Dwi'n dos chi ti'n mynd awan. Dos yn ddigar chi'n mynd awan. Ie, dwi yn y world. O. Wel, dwi'n gweld ti. Ond ti'n mynd efo na? Ynddo, dwi yna. O, na ni. Iawn, dod nôl arfer. Dwi eisiau... Dwi'n meddwl dwi'n eisiau fo yna. Dwi'n meddwl, achos fatha... Nath pethau ddim safio. Na, dwi'n meddwl, na roed yr haw nôl ti o'n. Ti eisiau haw? Ie. Fi cymryd y llawr. O, na roi gwydr i ti hefyd. Nei, digon o wydr i ti fanna. Diolch. Roes o tad? Dwi'n mynd i iwsio planks fel scaffold. Dwi'n ddim yn steg, dwi wedi cael lle. So, dwi'n chwarae fo'n saff. Sned da. Iawn te. Dwi'n symud y drws i mwy i'r canol. Sned da. Dyma ar yr ochr am dy fel arall. Ni, o'r dan nhw? Yep, no. So lle ydi canol? Mae'n fel gwyneb o'r ffront elgan. Yndi. Ti'n mynd bach? Fel peg ar agor. Ie. Ti wedi un o'r fel 8-bit game aina gyda fel gwynebau, I don't know, fel robot neu rhywbeth. Dyna ti'n mynd am y elgan, dyna yr delwedd o ti'n mynd am, ie? Ie.
neud hwn ffordd iawn. Os i'n gwybod os byd nhw'n cael planning permission ar gyfer hwn o gwbl. Mae bach yn agos. Na, mae'n ffain. Ti'n capel ti'n mynd o gael? Pardon? Sorry. Ti'n capel ti'n mynd? Ie, y tŷ i gymaru gyda'r capel, mae fe'n bach yn agos o ran... Yndi, mae. Fe'n gwrdd os ti'n gallu neud just grab, ti'n gwrdd fel holl peth, a just fel roi e lawr rhywle arall. Na, fi'n meddwl am Sims neu game arall nawr. Byd ydw hoff game di erioed? Dwi'm yn gwybod. Fortnite neu FIFA. A pa tîm ti'n cynnogi? Everton. Anlwcus. Mae'n bach yn harsh. Dwi'n meddwl Lerpwl yn y Premier League. Elgan, beth ti'n meddwl o Lerpwl yn y Premier League? Drwg. O'n i'n disgwyl hynny neu ddim barn? Pardon? O'n i'n disgwyl drwg neu ddim barn? Drwg. Na, mae'n sysyd ag o fi lawr. Dwi'n gallu gwneud underground bunker. Underground bunker wan? Yn y cael? Alla. Dwi'n meddwl. Dela. Dwi'n bron a torri siofol fi yn barod. Do? Do. Ti'n arall, ti'n gofyn? Oes. Dwi'n bron a gorffan, ond dwi heb di gorffan. Oce, efo dran. Mae mond chydig bach ar ôl. Oce. Nes y dda, gyda teg. Mae'n rhaid i newid y ffordd wan. Nid. Yn dod, gyd i'n air wan. A dwi'n meddwl dwi angen yn alla, dwi'n yn gwybod. Mae'n tu ôl ti fan iawn. Iawn. Just gorffan yn barod. Gan wedi gorffan. Da iawn. Yn golden, oce. Oce. Gei di fynd. Dyna di ben fi. Ta dwi'n neud ben. Efo llwyth o dirt. Cos rhywun eisiau dirt? Dwi'n meddwl bod hi'n oce, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr. Da. Diolch. Di gofyn y dirt di efo? Ww, 64? Mwy. Mwy? Ie. Wow. Ai dropio fo gyd. 1 stack. 2 stack. 3 stack. 4 stack. Dwi'n meddwl gen ti digon o hwnna? Dwi'n neud. Oce, dwi yn llynwy llawr. Dwi'n meddwl sy'n eich gadael dy tu eich na pryd rwan. Dwi'n meddwl? Dyna, lle mae ben fi di mynd? O ia, ben. Iawn. Stop. Dyna'n oak planks. Eto.
Os ar y helpu ti wan, dan, mae gen i gen i dro ti gen i yma. Be sy'n ti'n offi roed yn dy dyd i? Ti'n offi beth arbennig i roed mewn? Fel, ella gwely ag pethau fel bookshelf ag Gwely. Ti'n pa lliws ti'n offi? gwyn. Neu coch i Lerpwl? Na. Glas Everton, ie? Ie. Iawn, oce. Iawn, ti gwely ti. Hwna fan e. Be arall ti'n offi? Bookshelf, ie? Ie. Right. 10 o'n fan e ti. Iawn. Be arall ti'n offi? Dwi'n yn gwybod eto. Dwi yn llenwi llawr, neu ddeitha chdi pan di barod. Oce. So beth ti'n mynd i llenwi'r llaw gyda? Elgan concrete? Neu Na, dwi'n llenwi fo efo oak planks. planks, right. Mae'n pryd gen ti'r ôl na? Dwi'n yn planks. Yay! Bwys ar gwely. Iawn, Sam, hwnna fydd yn Dwi hwnna. eisiau gweld full avatar fi, sbia. No, ddim oed diwrnod. Ti efo plank? Ti eisiau mwy o planks? Ie. Meddwl neu o'n. Oak, ia? Dwi di kidnapio Dwi'n kidnapio pwy? Dwi di kidnapio mochyn. Oce. Dwi'n mochyn yn apus am hyn? Dwi'n yn gwybod. Moch chi'n anwes. Iawn. Neb lladd o. Dwi'n rhaid o mewn bunker. Neu mewn lle. Beth os ni'n llyglydd, Elgan? Pardon? Beth os ni angen bwyd? Na i just rhaid bara i fo. Oce. Ysdi? Celti? Diolch. Ysdi? Diolch. Cyda bod ti'n mynd mochyn? Na. Diolch, sôn yma ta. Na. Ti di creu rhyw fath o pen yn y cornel, Elgan. Yn y ffyn. Ti jyst taflu bwyd lawr i fe fan'na. Cwt moch. Un arall. Rhyw fath. Un leir arall. Nice. Oedd i yn ei llenwi llawr. Ie, dwi'n nes i trwy ddim yn cael 2 stone axe.
Dwi'n mynd i galw y mochyn yn... Beth sy'n galw fo? Yn... mochyn clwt. Greiddio, da iawn. Gan hwnna fynd? Gyna'n sy'n. Be di warp sign? Dwi'n siŵr mae'n lot newydd da ychwanegu efo'r diweddariad newydd, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr be di bob peth. O, reit, wedi cerig o blaen. Na, dal dim just stone, da. Mae'n either smooth stone neu cobblestone, and dim... Dwi anna neud to. Ond dwi anna mwy o planks. Dwi'n mwy o planks, right? Ynddo. Na, fel o dan. Gwy heb dim. Heb rhywun plank. So beth... O, chwondi, sy'n mae'r mochyn yn byw, ia? Dwi'n offi gen bod gen y mochyn mwy o le na ti gysgu. Ia, mwy o planks yn dod. Sy'n dam yn eich grŵp nesaf eich yn gofyn chi pawb yn barod? O, dwi'n nid. O, gorau teg. Great minds, ia? Anna ni. Ding. O, lot o plan. Diolch. Tak? Eisiau cadw hwnna fanna. Dwi'n cofio wrth ysbrydda, o'n i'n hanes am Dinas Bran, efo'r castell. Be ti'n meddwl di'r gwers hanes heddiw yma? Os di Rich di... Os di clywed Rich, dwi'n beidio? No. Na? Oce, iawn. Ni weld wrth nesaf, iawn? Ia. Iawn. Ond ma' yna wers i hwn. Sy'n am ystag a diwa. A chdi. Diolch. Ti'n gallu golling o'r top, lawr o'r top bwyd o fyna. Ti'n gallu sbio ar y bob yma. Ie. O, mae iar wedi dod mewn. Mae'n iar. Ydyn ni'n gallu rhoi iar a mochyn Paid gyda'i wrs. gilydd? Yes. Dwi'n cael mynd o yma. Beth yna'r rhaglen? Cow chicken yna'r rhaglen y blwyddyn yn ôl?
Siad, ydy rhywun efo wi? Beth sy'n dweud, gwys? Rhaglen Cow Chicken, blwyddyn yn ôl, do e? O, wed, na fa. Ie, oedd hwnna bach yn odd, oedd e. Yn yn arall, y Dastardly Dog, dwi'n mwyn cofio beth enw fo. Mae hwnna'n unol. Cowardly Dog, ie. Ie. Hwna da, ie? Ie. Ie, dwi'n meddwl, Dastardly, dwi'n mwyn cofio beth Dastardly. O, Dick Dastardly oedd The Wacky Races. Ie. A Dexter's Laboratory. Laboratory, ti'n mynd laboratory. Dwi'n siarad mwy o Laboratory. plant eto. Dwi'n mynd plant. Tiro Potaro, efe. Dexter's Lab bydd pawb yn gael fe, ty beth. Ie. Ie. Di, sefyll o fanna, torri i fanna. Ie? Dwi'n meddwl, Be, fanna? Ie. Torri beth? Sefyll fanna, Oh, right, okay. a torri o dan fanna. Be fel na? Ie. Na, ti stuck yn y bin. Oh, diolch. Oh my gosh, mae hwnna'n... Ti di gweld y pan mae fe'n edrych arno ti? Mae hwnna'n bach yn scary. Elga, ti'n dag hwnna ar Twitch yn dweud? Pardon? Ti'n dag hwnna ar Twitch rwan? Ie, wel mae fe ar YouTube live ar Gamau Retro a mae fe ar Twitter yn fyw. So ie, fi pawb yn gwybod beth nes ti fanna. Move really dda. Ond beth sy'n gwael yw nes i just neud e. Heb unrhyw cwestiwn, just, yeah. Okay, fine. Reality. Good. So, dyna ni. Pwy di cwstod y stoc? Dwi di ddetha fo adael am rwan a wedyn yn ddetha chi pryd i ddod ar, dwi'n dweud. Fi roed fi distrywio ti nawr. Na, fi ddim yn mynd i, ond fi angen palu i fyny. Mae hwnna'n swnio'n odd, ond... Ie. Nes i rhaid wneud. Wel fi hyn, ytho, diolch byd yn neud fel Minecraft. Ond, iawn, dos am beth o slobi fyny na does? Na, dwi'n di gwybod na. Fi ddim wedi clywed y gair. Beth yw'r gair? Helo. Slobi, ytho, yn Saesneg oedd person ma'n dweud o, yn deud slower. Ond ytho, di hyn yn mynd unrhyw symwyr? Na. Right, fi di llwyddo i dod yn ôl heb wneud gymaint o niwed i'r tŷ. Diolch Elgan am y profiad hyfryd yna. Shawshank Redemption, ytho. Fi'n credu gallai dysgu lot gan Elgan, just gwylio fe'n gweithio fan hyn. Fi i gilydd, ytho. Right. Tasg yw i trio cael y iar yna mewn i'r cwt moch. Hwna'n rhywbeth gallai wneud. Achos mae'n tia, Da sy'n ti... A di gallu gael pig fo. Right. Mae pig yn stuck yn y drws neu beth? Yndi. Mae'n ti'n mynd allan. Right. Ie, mae fe... Ti oed mae yna fel blwch llytharon. Fi'n credu mae pig yn stuck yn o fanna. Fe dangos fi'n hitio fo. Wel, ie, falle. Dim efo dangos sod, ond fel... Ie, just... O ie! OK, great. Nawr ni'n gallu trio cael e mewn. Go on. Right, ni wedi cael e trwy un drws. O na! O, mae eisiau mynd ar gwely. Eisiau cysgu. Na, ti'n mynd i lle ti'n byw. Ydych chi'n ei gael trafferth efo'r iard, ydych chi? Ie. Ni'n trio cael e yn y cwt moch. O na! O, sorry. Fi'n cofio oedd tyfu diamond sword, sorry. Sorry, Alcan. Nes i methu fan'na ar y tasg.
Ond mae'r drws yna, so os ti'n rhoi... Ie, na, dwi'n gofyn. O, ti'n mynd i ail... Greu ti? O. Okay. Dwi'n yn... Ielfan. Na i chwilio am mochyn arall te. Papa. Fi'n bwrw fe gyda leather pants, falle bydd e ddim yn brifo fe gymaint. Ui. Go on. Fi di lladd e. Fi ddim yn gwybod beth yw'r ffordd fwyaf diogel o cael anifeiliad lle ti eisiau nhw. Dwi'n yn gwybod ffaith. Ti'n gael pwysio nhw. Chos... Ne, ti'n jyst yn gael... Efo chicken, ti'n jyst yn gallu cael seeds a wedyn. Beth ti'n gallu neud, Elgan? Ti'n gallu cael seeds efo chicken a wedyn maen nhw'n gallu dod. O, buwch fan hyn! Beth am... Dwi heb... Buwch. O, mae fe'n dringo fyny'r mynydd. Dwi'n meddwl bod yna sesiwn gyntaf ni yn dod i ben, dwi'n meddwl, so ni rhywun arall yn ymuno ni, wan, rhian. So, can you Right. Okay. I'll dechrau da. Iawn. Right, so. Iawn, oce. Cool. Iawn. Dy'r sesiwn yma i ben sy'n wan, a dyn... diolch Elgan. Am yna ni. A dyna ni weld ti wythnos nesaf, oce? Dwi jyst yn gwneud couple last chitties. Oce. Just neud na sydyn rhan. A dyn... Faint gen ni'r sesiwn arall yma wan, Rich? Iawn. Di ymuno ar sgwrs ar siop siarad siarad. So, na i siarad sy'n wythnos nesaf, Elgan. Iawn. Wyrach bydd na lle, Morgan, ar yr ail sesiwn, dwi'n siŵr faint o blant sy'n ne, ond... Okay. Wel, na i stopio'r stream nawr, a os wane, just anfon na link i'r ar thing, ond os na, na i dal chi wythnos nesaf, os mae'n un iawn? Ie. Diolch. Okay, iawn. Oce. Diolch, Morgan. Diolch, Morgan.